Noi aningise aingonda mi usitri bahidro. Ngasi phau noi ga iga tinarapda noi na igi kari kana naba tawbi khrage. Noi kai tawge habno. Aini yaba ngamloi hairedana. Noi na aingonda karimta hairamdana aigi cycle du mingonda ka tawbai bithori no ha. Nate noi ani na khusi rasi tawba yabro haiba. Nasak singdu yeningdene. Daka tade. Noi ga tinadrasu yai. Kamdauni tawrisidi. Aigi zanu pasina asuk yamna sawgilisi karigino. Mana tawriba mawng asidi yararoi. Mamanaba amatta tinaba yararoi. Asawbana henmanduna apapata amta khandadre. Masi sumthohaudrabadi afaba oiraroi. Khangani moi anidu. Moi ga tinadrasu kaisu kaide. Noi na aigi khanbidrasu nawa lawde. Noi ga tinadrasu ai karisu mangjaba leite. Chatkro chalo. Nawa lawde. Aina nawa sunglaw lawde hairisini. Chatkro. Yengoi bungo. Nangna adumna sawrabadi yararoi. Ipawa haige munna taw. Nangna hek sawbu khudingi. Asawbudu phathanaba nungthang ngasi pairaga mangda leiriba ubak ngasida yotpi amamam phujilu. Yengoi bungo. Haujikti yotpi singasi amamam tawaina sato. Ibungo, yengo. Nangna sawringai matamda thajin kiba yotpi mayamdu sato khraba matungdasu ubak asida kokpa ngamlaroidaba mami ama lehaure. Aduna sawringai matamda mingonda akanba thiba wa haigano. Mingonda chaikhiba wahai haibasi hayeng nangna sawba pharabasu kokpa ngamdabani. Hoi paba. Pabana haibado achumbani. Ngasidagi ai sawringaida mingonda akanba wahai amuk hana hairaro.